Deopani Beat Account atum pen ingdeng 77 India Independence Day talon pon. Sonsi tumi adap porphai 8 apor pen aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame ingdeng 77 India Independence Day talon ajaimek dengdun. Laso along akehai Rajesh Lekthe pen jalin ponsi Deopani Beat Account atum national flag mate national alama ingthur pon. Labangso along alanglitum staff kedo-an atum sitame chetongdun pen alir acham pidun. Anparta Deopani Andar Beat, Halokhua lapente Bornirja Beat atum sitame detpi alama ingthur ponlo pusi Beat Officer Rajesh Lekthe ahin pen nangthandun. Pini arni lake August chiklo tarik 15, lapen India adang sitame pini swadhin kelong arni. Labangso arni pachetonsi pini nelitum Deopani Account Beat Office along ta labangso lama ingthur ponlo. Detpi alama ingthur ponlo. Labangso alama nanglitum adim si ingthur ponchot ma bante along kaprek ta ingthur pon? Labangso alama kangthur pon lake nelitum along chotlo pu kali. Neli dak Deopani Account Beat lapen anparta neli under sub beat along ni do. Along make Nutun Bosti Forest Office lapen anparta Bornirja sub beat. Pini labangso ajaimek pen jong nangli pilo message Karbi Anglong do-an arat aphan nangli message kepi ingtung ke? Neli ahin pen kachiningri mate kapachini kangtung ke lahenlo, je longri langpat kacharaikom aphan ilitum alongri mate India adet aphan kerai ke methang kachari ponji ajakong kelongji aphan kachesong pon apran kedam akorte lapen angjir atum aphan aphrangsi neli akero pilo. Lapen anparta neli pini choningri kangtung lahenlo, je abangphutin akorte lapen angjir sitame methang alongri kacherai aphan kaike sitame itum kachebor-i pon nangji ake. Rongagora pen birta pangdak pon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.